Ai, bon tardi, bon tardi familia di Puerto Rico. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Hesus sea! Awe ta djabièrnè, el cuerpo lo sabe. Awe se bebe. Ai, mas su claro cu nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mira aki, no mi por cuminsa bisa bo. Ku awe si awa lo yobe, awa no yobe, futbòl ta bai on awe ku tremendo partidaso. E kampion di Real Rincon kontra ekipo di Flamingo ku ta pretendé di kita e título for di e ekipo di Real Rincon i nan a bisa awe ta promé stap pa mustra Real Rincon ku nan ta mihó ku nan. Real Rincon ta bisa ku no, nan ta e kampionnan i nan ta bai mantené nan título di kampion mas ku klaro. Awe den promé clash fuerte pa lokual ta futbòl aki na Boneiru. Mas deporte bina 24 punto shete ay mama tur esnan cu ta Barcelona mi amigo Jurick mira ki amo ta kia pasa amo la primita sta yora amo Barcelona keda elimina dor di den supercopa ayera Jesus sea nan a kita dos gol for Barcelona pero ni modo di haci Barcelona elimina 3-2 ekipo di el Cholo Simeone cu ta Atletico di Madrid. A pasa pa final pa hunga kontra di Real Madrid. E dos ekiponan di Madrid ta hunga kontra otro pa lokual ta trata e gran final di Supercopa. Mas ku klaro, nos tin pa bo tambe ku tin diferente movishon den beisbòl di Grandes Liga. Mas ku klaro, nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos tin Mariana den nos programa, nos bai kombersá huntu kuné ku ta esun ku ta. Dirigí e kampionato di futbòl di Boneiru, kiko mas bo ke? Keda den sintonia, pasobra tin karchi na rifa tambe pa lokual ta trata ku bo drenta bo entrada web pa wak Atlétiko Flamingo kontra di Real Rincon. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos nan waña pitin pam pum! He bala ta den gol, he ta den gol, diko liken, mi sa bai wak wega. Bala bala! I nos ta bek den sesion di deporte. Feliciano di e bala den gol di en sa di ken tampoco. Bai wak wega. Feliciano di bai wak wega. Si ta den gol di Real o ta den gol di Flamingo e bala ta bai wak wega. I nos ta cuminsa den ambito di deporte local y mas cu claro nos tin nos invitado awe cu ta señor Patrick Mariana. I despues nos ta kombersá tambe huntu ku Erika, ya Erika Mercera, direktamente for di Hulanda pa wak kon e kosnan ta kana pa lokual ta trata e parti di deportista di aña ku ta na kaminda pa lokual ta trata aña 2019, kuater deportista ku a sobresalí mas den aña 2019, e talento di aña, prospekto di aña, federashon di aña, tur esakinan. Manera bo a kustumá kaba di e programa aki i di e radio emisora aki ku ta Bos di Boneiru, tur aña di nobo ta saka e deportista di aña, mas ku klaro. E nos tin señor Mariano den programa. Un bon tardi, bon bini serka nos, mi primu. Un bon tardi Watty, Feliciano i tambe na bo radio escuchasnan. Awe, kon ku bai kon ku bini, nos tin wak tur partido ta importante, ya, pero awe tin un clash, tin un partido ku ta mustra di bai bira interesante. Ya ora ku e kampionnan di Boneiru ya Rincon enfrentá Atlétiko Flamingo den promé kompromiso mi ta kere sumamente duru pa tur dos. Esei ta sigur wak awe lo ta bai permití ta un tremendo partido Flamingo Real Rincon i manera ku kosnan ta pinta aki den promé buelta kaba ya e futbòl ta hopi interesante nos por a mira bèk riba e partido di djarason ultimo Ora ku tur hende a kere ku Juventus lo bai un goleada, lugar tabata tin sorpresa. Kema esei ta futbòl. Korekto. Ta bai bo bisa e propaganda pa futbòl a kuminsá bom despues di di aña nobo, no sa di aña nobo ke ta bai despues di ku ta tin un paro kaminda ku mester a tin un sosegamentu pa e dianan di fiesta. El a kuminsá bon ku empate na uno kaminda ku hopi hende a pensa ku Uruguay lo a pasa fásil mirando e forma ku Uruguay ta hunga bala tambe riba ekipo di Juventus pero esei a resultá ku no ta asina. Esei ta sigur wòt. E e partido tabata un un partido tòg basta bon balansá. Ambos ekipo, Uruguay un tiki mas fuerte riba Juventus, pero Juventus a laga mustra ku nan no tabata fásil i nan no a bende wega asina barata. Ke men di nan ta tin soda, Uruguay ta tin un soda i al final tòg Juventus a logra Empate. ranka dos punto i Nan a nan a subi tòg di e trapi ku nan tin dos punto awor aki riba e tabla di posishon. Korekto. Awe ekipo di Real Rincon ta subi kontra di Atletico Flamingo. Bo wak e tabla posishon, Uruguay ta ku dieseis punto pero ku un wega mas hungá tantu ku Real Rincon i tantu ku Atletico Flamingo. Na e otronan tin sinku wega hungá. Separashon ta entre Atletico Flamingo i Real Rincon di tres punto. Diesinku punto Real Rincon tin, Atletico Flamingo tin 12 punto. Si Atletico Flamingo gana awe e ta empatá na di dos lugá ku Real Rincon. En kambio si Real Rincon gana nan ta bai komandá e tabla di posishon na promé lugá ku dos punto di diferensia riba e ekipo di Uruguay ku te ainda ta invicto tambe ekipo di Uruguay. Kon boso a mes a bende e partido aki? Ke men di un dado momento promove pa asina ei mas hende haña kaminda pa stadion? Pasobra mi ke tene 93, mi ke tene 150, mi ke tene anke men 300 bai ariba awe ku ta wak e partido. Bon, manera ku bautisa Real Rincon. Ku awasero a sin awasero bai bo tin ku bai stadion. Esei ta Bai sigur. ku bo paraplu. Esei ta sigur. Manera bautisa Real Rincon ta un un di e gran ekiponan ku tin su fanatikonan i nunka e fanatikonan a laga Real na kaya i mi ta kere awenochi nan nan lo bin na bòshi i Flamingo tambe tin su fanatikonan. Mi ta kere tur ta bin na bòshi i awe e stadion nos ta verwagt ke ta basta yen. Basta yen. Anto e orario tambe ta un bon orario, so mi ta kere hopi hende tin nan aktividatnan, happy hour ta fin di siman. I mi ta kere ora ku nan kaba ku nan happy hour ta direchito Rincon nan ta bin. Ke men di nos ta verwagt un bon públiko awe nochi. Wega ta kuminsá ki ora? Mitar di nuebe. Mitar di nuebe en punto, pitaso inisial di e partido. Korekto, Wouter. Ok. Kon ta ku e e e e e e kampionato mes? Ke men di el a renobá, el a reanudá su aktividatnan den aña 2020. Ya, kon bo mes ku bo ta na kabes di e e kampionato, kon bo mes ta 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 eksperensiá esaki? Bon, Wati, e e kampionato riba su mes pa ami te na e momentonan ki ta kanando hopi bon. Aki aya tin tòg sierto kosnan pa drecha ainda, pero esei semper bo ta haña bo kuné kosnan pa drecha pa bo por mehorá. I kada wega di nobo nos ta siña pa nos por sigui bai dilanti. Mi tin ku bisa ku tur ekipo na e momentunan aki ta hasi nan bèst. Hopi kos ta nobo pa nan, hopi kos nan tin ku kustumá kuné ainda. Pero nos ta keda pusha pa nan por cumpli y nan ta cumpliendo te na momentonan aki. Tin ekipo ya nos tin cu ranca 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 pero e ta bay, e ta bay. Ok. Con ta cu e e cuerpo di arbitronan cu ta ta atende cu e weganan? Con ta cu nan nan ta tur ora nan ta e stabilidad, bon contacto cu nan? Con esco sta? Bon, te na momentonan aki Tur bia ku m'a hisa telefon yama Ibi, Ibi Pikeri, i mesora e kuarteto ta reglá kaba i mi tambe ta interkambiá sierto informashonnan kuné i asina e tur e partidonan te na e momentonan ke wòrdu dirigí sin un problema. Ok. Awe entrada ta manera kustumber? Korekto. Sí. Ok. I awe nos, ya, nos bo bisa komo ku ta fin di siman nos a bisa ya e ta un partido Un di e partido cayentenan y nos ta kere esaki ta nos prome stap cu nos a dal pa pone haci algo extra pa e publico y awe tur hende tambe ta bay goza di e banda JC and Friends den stadion. Esey ta un atraccion Corecto. pa e partido di awe. Corecto. Ok. Ke men di nos di comision ta invita e fanaticada bin na Boshi no solamente pa e banda pero bin apoya bo ekipo, bin demostra cu Boneiru su futbol tambe por hala hopi fanatico y cu asina nos ta keda riba e otro islanan. Ok. Cuanto hende bo ta expecta bo? Treshen, cuatshen, cincoshen hende pa wak e partido? Ya, ami ta bisa den cincoshen, pero si tin mas ke esey mi ta super contento. Super contento cu esey? Si. Ok. Bario Cushina ta bon surti? Ta bon surti. Ok, ke manera bin bo tin ku bin stadion? Bin stadion. Bin gosa di di un tremendo partido di futbol. Mi ta kere awor ki awa ta kai bon pa pa tene tereno bon balansá, pero mi ta kere awenochi e awa ta laga e e partido bai hasi su kos, anto despues di esei E por basha numa. Despues ku tur kos kabe por basha numa. Si, bo ta abri kranchi laga e sigui bai. Laga e sigui bai. Aya abri. Bo ta bo tabata un tiki un tiki kon ta bisa atrobe no muchu kontentu. Nos ta kla, vooral ora bini asuntu di kambio di skema etcetera, bo a tuma bo tempu traha un skema nechi, manera mi a mira e skema di prenta mi ta das plaka, so nan kolo ku tur eseinan, pero trankilidat ei? Nan mi bisa e ultimo fase prome ku aña kaba, ku ta ronda kuater ku sinku, einan nan a bin un tiki, ya komo yam'e, un tiki. Turbulensia. Turbulensia. Pero pa tur turbulensia tin solushon i nos a primi e kònòpi korekto i el a wòrdu solushoná i ku awe aña nobo partido a abri ronda seis sin un problema i tur kos ta kanando segun skema. Ke men di ya e E duda ku ta tin ken tin hunga ken no tin ku hunga esei esei tur a pasa pa olvido ki ta nos a sigui segun skema. Ok. Ke mende ta kanando hopi bon te ainda. Hopi bon. Nos a mira ta sin diputado Kroon Chaluna den den programa akinan. Nos a papia kuné den un entrevista anto ba nos a puntra ke bo konta ku e e futbòl pa drai na stadion Rincon na Rincon na na playa. E di ku mi no ta mira niun problema den esei ya mirando ku e stadion ta wòrdu basta usa tambe. I asta ku tin lusnan ku a bini pa e stadion tambe próksimamente pa nan kambia e sistema hacia e sistema di led. Kon bo mes komo dirigente ku ta atendé ku e kampionato ta mira e posibilidatnan pa futbòl drai na Playa? Bon Wouter, esei ta un bon pregunta pasobra tin bastante ekipo pidi pa e futbòl bin Playa bèk tambe i nos di komishon no a sinta ketu niun momento so. Nos a bai tira un bista den stadion di Playa pa wak kiko ta e posibilidatnan, kiko ta e trabounan ku tin mas urgensia pa hasi den stadion di Playa. Eigenlijk no ta nos trabou, pero si UN no move wòti e trabounan no ta wòrdu hasi, anto pa bai para warda ki ora e na bon dale gana òf gobièrnu mes. E ora ami a tuma riba mi mes di bisa no, ban pone man na obra. Pa wak kon leu nos por yega pa e futbòl por bin playa ora ku ekiponan mira ku e trabounan ku a wòrdu hasi ke ta okey, tur e nan por fota riba dje. Ke men esei mi no tin un problema kuné. Nos ta hasi nos bèst pa e e di dos buèlta por bin bin playa. Pero e trabounan mester wòrdu hasi i nos ta bai wak e trabounan kaba i ta kos ku por wòrdu hasi. Ki ta e kosnan di urgensia ku tin ku wòrdu hasi na momentunan aki? E tereno tin ku haña un tratamentu di ya un barí. Nan ta barié si, mi ta komprendé ku nan ta bariendo, pero mester barié pa saka un poko rubber duru, mi ta kere ku ta ta sinti ki efekto. E huki kòrnernan mester wòrdu drechá pa e banderanan por para na nan lugá. I tambe patras di golnan mester wòrdu limpiá, pasobra ta kompletamente yaná ku pega saya keseinan ku no ta. Algu dushi, vooral p'e keepernan, ku nan tin bai ku e bala kesei nan ta pasa den pega saya. I parti kleedkamernan tambe nos tin ku hasi nan limpi, men bon pa e hungadónan por haña algu ku tòg nan por bisa nan ta satisfecho ku e kleedkamernan. I e parti gol tambe mester wòrdu kambiá. Men esei ta esnan parti mas urgente. Si eseinan sosodé e ora ei tur kos ta. Up to date. E golnan ta ei basta dia caba. Si, e golnan ta ei, mi mes a tuma nota cu nan ta ei. Awor aki ta gewoon mester pone man na obra pa e cosnan por cana. Ok. Y di dos buelta ta cuminsa ki fecha, mas o menos? 26 di februari. Mane segun schema. Ok. Den asuntu di carnaval tin break tambe den asuntu di carnaval? E schema ta asina traha cu hunto cu ekiponan mes tambe a puntra ongeveer. Nan a bisa pa cierto fechanan nos tin cu tene cuenta, ke men marcha keseinan, pero tur e cos chikito chikito na rondó di dje nos no por bay tene cuenta cu tur cos pasobra si no e campeonato no bay caba na tempo. Ke men e schema ta traha asina cu nos a tene cuenta cu carnaval. Nos a tene kuenta ku Festival di Tumba final, tur eseinan ke men di e eskema ta bon adaptá asina ku e weganan por drei manera ku mester ta, ku no ta stroba niun aktividat tampoko. Ok. Fecha kaminda por inskribí un adornan nobo den un ekipo. Ki dia ta abri? Esei ta abri dia 21 di febrüari, ora ku promé buèlta terminá. Manera ku e wega kaba, e transfer window ta abri. E ta ku e ta keda fecha di 21 te ki fecha e ta keda abri? 30 dia e ta keda abri. 30 dia. Ma un luna ku bo por inskribí un adornan nobo. Inskribí, traspaso. Traspaso i tur eseinan. Korekto. Ok. Den esaki pa lokual ta traspaso di hungador, kon bo ta mira e ku ta bai tin movishon den e parti? Bo ta tende pasobra kon bo ta mas serka di e kandela, ya, bo ta tende ey tin hende ta move aki, tin hende ta move aya, pero ya di mes ta direktor di kampionato bo ta bo ta bo ta preokupa ku e, pero bo ta mira ku ta bai tin movishon si. Bon, Watty, mi ta kere ku awor aki tur ekipo a mira ku den prome buelta kaba aki tin kompetensia. Tin teamnan ku a pèrdè ku skor grandi, pero ora bo bolbe hunga kontra nan, e bo ta mira ku e resultado ta otro. Anto mi ta kere ku tur ekipo tambe lo ke e hungadónan ku falta, ku nan ke drecha nan ekiponan, dus lo lo bai bin movishon sigur. Esei ta sigur. Ok. Awe nochi tin un banda den den e stadion. Tòg e prijs a keda mesun kos. Komo sa na kubri e parti aki? Of ta un regalo? Ya bo bisa un regalo pa publico e ta, nan por disfruta, nos a ranca aki aya un par di sponsor cu cu a trek e esaki mey, keme nos nos no ta para ketu, esey semper bo ta haci voorwerk, anto ora bo haci bon voorwerk bo ta bo ta haba cu resultado. Keme di esey ta Mariana, Mariana gusta haci voorwerk y caminda cu por e ta e ta yuda y si no por e ta bisa tambe no por. Ok. Aparte di awe tin mas dia tambe ku e por keda pendiente ku tin mas kos ku ta atraende pa stadion? Esei ta sigur wòrdu. Esei no keda na awe so paso ta Real ku Flamingo paso ta nan ta e ekiponan ku hasi wega kayente òf paso nan ta mas ariba. No. Ta gewoon nos ta nos ta midi wak unda nos por hasié anto pa e públiko por krese. Por ta nos por hacié un wega di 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 ATC Vitesse of ke men no ta importa cua wega pero nos ta gewoon wak nos ta midi enton nos bisa ok esaki ta gewoon un voorproef e ta pa nos wak con e ta bay con pueblo ta reacciona riba dje anto pa nos por sigui. Ok. Ekiponan tòg bo ta mira ku nan ta moviendo. Tin dos ekipo, por sierto nan hunga kontra otro ku tabata Uruguay, SV Uruguay ku SV Juventus. Nan tin e uniforme nobo. Esei ta korekto, Watty. E uniforme ta bunita. Ami m'a gusta esun di Juventus hopi. Anto nan tin un e kompas riba dje. Anto e kompas ta guia nan bon. Pasobra nan habri aña ku riba bon kaminda. Kuantu tempu bo ta hinka den tur e asuntu di kampionato aki? Pasobra pa bo ta lidera un kampionato, anke bo tin bo tim huntu ku bo ku ta traha, pero e ta tuma tempu. Esei ta sigur, Watty. Promé ku m'a tuma e stap bèk pa mi drenta den komishon di FFB, m'a papia hopi ku mi ku mi kasá, pasobra e kos aki ta eksigi hopi tempu. Asina ei nos a deliberá, el a bisa mi, ok, ta algu ku bo gusta, dal bai, tene kuenta si ku bo tin un famia na kas, dus aki aya nos tin ku parti e ora. Pero pa mi bisa Watty, frankamente, Riba un dia di futbòl esniki e tin su voorwerk durante e partido i e tin su nawerk ku ta despues di partido. Kamendi mi ta bezig tin ora te mardugá, tin ekipo mes ta puntra mi, Bon, ta ki ora bo ta drumi pasobra nos ta haña nos ku mailnan ta drenta mardugá. Ora nan mira e orario ku e mailnan ta drenta, kamendi pa nan sa ku ami ta rònt af pa e siguiente dia mi no tin masha kos di hasi mas. Dus. E ta e ta e ta heavy ke men pero mi ta hasi mi best mi ta hasié ku amor i mi ta dal bai te kaminda mi por. Ya. Hopi ta bisa sinta pa bo of ku esunnan ku bo ta traha huntu kuné AFB ta mal pará awe. Un dado momento den sentido no positivo mirando ku ol by ol mirando e trabou ku bo ta hasi e ta e ta e ta e ta duna su frutanan i bo ta mira tambe ku un dado momento kos ta kana. Wak wak, mi tin ku bisa FFB semper nan a kritik'é, ke ta bon òf no bon, semper nan a kritik'é, pero ami ta traha pa e komishon huntu ku mi tim pa nos por hasi nos bèst pa e kosnan por bai mas mihó. Shen por shento nunka nos no lo ta, pasobra yu hende no ta perfekto, pero nos ke traha na e parti perfekto, perfeksia si, ke men e perfekshonist, e parti di pa e kos por sali perfekto. Pero ku e ta 100% nunka e lo no ta 100%, esei ta sigur. I semper mi ta tur hende papia malu di Luti, papia Supon, semper mi ta tur hende kla pará pa yuda Luti. I pasobra ami si ta mira su su tempu, su esfuerso ku e ta hinka pasobra e tambe tin su famia. I hopi bia hendenan ta papia ku hende di Luti ta afó atrobe, el a bai keiru kiko, pero hopi bia nan, hopi hende no sa pa ki motibu e ta afó. Anto ami si sa pa ki motibu e ta afó, anto e tambe ta hasiendo su esfuerso máksimo pa tòg e futbòl por tin un bida i mi ta dun'é un man pasobra ku ya e so tampoko no por hasi tur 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 parti. Solamente ya e mester tin mas hendenan tiki mas aktivo pa yud'é rònt di e parti di bestuur mi ta kere. Esei ta mi opinion. Pero e parti di komishon si pa parti práktiko nos ke pa e futbòl pa e ekiponan sinti nan bon pa tòg tin un kompetensia sano na Boneiru. Dos pregunta promé ku nos klausurá nos entrevista pa awe. Asuntu di e lisensia di klub. Bo ta haña ku nos a neglishá, p'esei awe nos no ta den e parti di partisipá den e weganan di Concacaf. E parti wòrdu mi no por duna bo kontesta konkreto paso FFB bestuur tin un persona spesial pa e parti anto ta nan so por kontestá kiko si. Ami mes no tin yu informashon di parti club license ke mende mi no por duna niun kontesta riba esei. Ok. Bo si Boneiru stòp di transmití debí ku e gastunan ta haltu i e parti no ta wòrdu kubrí dor di e sponsornan ku nan tin. Ki posibilidat tin pa bolbe trese Bos di Boneiru atrobe bèk den e parti di sigur narashon i e parti di live streaming? Esei wòrdu wòrdu mes sa di mi. Mi ta un hende ora mi tende algu anto foral ke ta bon pa nos mi no ta bai para ketu i mi ta bezig kaba Pa yuda Bos di Boneiru haña algun sponsor ku tòg nan por bin transmití e weganan di futbòl. Pasobra esei mi a ripará den boka di pueblo tambe ke ta hasiendo hopi falta. Foral pa hendenan ku ta pafó di Boneiru ku ta sigui nos via di live streaming ku ta hopi importante pa nos tòg stream e weganan ku nan por sigui e weganan via Aruba, Kòrsou, Hulanda. Tur parti di mundu mes kaminda ku nos bonerianonan ta. Ok. Awe bo a trese padilanti e prome ku bo bai ku tòg bo orario ta ta asina korto pero ku lo bo duna sinku karchi pa esunnan ku bin stadion ke men di lo bo rifa sinku karchi den hendenan ku e oudiensia mas ku klaro pa yega stadion. Esaki den kuadro di mas hende mas bon. Ya, esaki ta algu ku semper nos a duna pa hendenan por bin mes por bin mira, sinti e sabor. I hopi bia ta hendenan konosí tòg ta ta haña e karchinan, pero bo por hasi un hende kontentu. Esei esun ku haña ku sa bin kaba, hasi un hende kontentu laga e bini pa e mira i nan por sinti e sabor di futbòl aki na Boneiru pa nan por sigui presensiá e partidonan. Por último, bo yamada pa pueblo di Boneiru bin Stadion Antonio Trinidad awe. Disfruta di e partido aki, Flamingo Real Rincon, partido cayente. Bon, un bia mas wòti e oportunidat aki mi ta lak e bai. Pueblo di Boneiru ban demostrá awe ku Boneiru ta e mihó isla den fanatikada di futbòl. Awe mi ke skor un sifra haltu pa asina mi por demostrá Kòrsou i Aruba ku nos ta mion ku nan i tambe ku nos futbòl tambe ta bai sigui krese pa ora ABC yega nos mustra na nan ta ken ta Boneiru. Ke men pueblo di Boneiru, fanatikada di Flamingo tantu di Real Rincon, bin na bòshi ban kibra e skor awe riba e treshen ku nos ta tin ku ta mas tantu i awe mes mi ta premira 500 hende den stadion. Tremendo. Ok, nos kier pa bo danki Mariana, bo mes a sigui ke bon trabou i nos ta spera tambe manera bo a bisa ku nos ta spera sigur manera un 500 den stadion awe i kiba e rèka di 300 ku nos tin awor aki pa asina mustra ku aki tin hende ta bai wak futbòl tambe i na hopi na bòshi. Si nos kibra e rèkòrt we, lo bai tin sorpresa atrobe. Sorpresa atrobe. Bon wak-di. Ok. Esei ta Patrick Mariana ku a bin serka nos i bo mes por a skucha. Awe nan ta verwagt hopi hende, tin banda ta toka den stadion ke men di yega disfruta di futbòl, anto bra bo mes sa bo ta sinti bo na kas ruman pasobra awe ta ta live music den stadion Antonio Trinidad. Si? Mi tin mi tin un pregunta. Si. Pa esun ku e gana un karchi, Aha. mañana mi ta hasi aña. Kuantu aña mi ta hasi? Kuantu aña bo ta hasi? Si, si. Manda riba app pa mi. Lief? Aha, bo bo, ok, bo bo. Danki na señor Mariana, mas ku klaro. Elena no se kaba, kuantu aña ta hasi mañan ku Dios ke. Uhum. Mientras tanto, na si, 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 cosa ta toka, no, Feliciano ta toka, Feliciano ku su combo. Si, si, si. Feliciano di si te combo allá ta toka, mi por keda afó, mi por. Well, ya bo sa, bai Stadion Antonio Trinidad abanochi. Si bo ta wak futbol mi bo ta bai bai p'e ambiente, bo ta bai tin ambiente cayente aya na na Stadion Antonio Trinidad. Mientras tanto, eso sea, un hende por a mira Jurick, Jurick Marchena. Si, si, ayera Barcelona gana dos pa uno. Ay, e mira cu shete munita hinca dos gol riba Barcelona. Eso sea, Jonathan de Winter manda puntra unda Jurick a keda. Jurick Ta ke a pasa? Ta ke a bai robes ku Barça? A ta nan skibi den korant aki tambe ku Messi tin konfiansa den Valverde. Ta ke kon aki ta? Mi komprende pidi si. Mi komprende? Ta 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 yena yora ayera, yena bai drumi trempan ayera. Hopi hende bai drumi trempan. E tambor sona ayera mira ki ambo na solo gambo. Ambo maos, ambo maos. Amo maos mester drumi trempan. Ay mester drumi trempan. Awe nochi tin kibra medico. Ban tende ken ta bay kibra koe di ken awe nochi. Oyente bon tarde bo den aire. Hallo. Yuhui. Tin hende ey? Tin hende otro banda di e telefon ey? Ba ta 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 kiko a pasa? El a sera. Ah ta burico a casa. Baina. Mira ki amo. Hopi hende bai drumi trempan yer. Miedo ta ken di miedo? Ay ay ay. En ke papia en ke ta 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 ke a pasando anto? Si no. No bo no ke bisa nada bai drumi. Ambu maos ambu maos ambu maos mester drumi trempan. E ta bisa un otro cosa, e bisa ainda. Nos tin oyente ali. Oyente, bon tardi. Bon tardi, Walter, con bai? Tremendo. Futbol a cuminsa, pero e problemanan a medio cuminsa. Dicon? Ta tin pelea den stadion. Serio, den pelea den stadion di ki dia? Ya, ya cosa dia cu Vite, Uruguay cu cosa. Uruguay cu Juventus? Si. Si, ta kia bay robes? Na bringa pero no hende bisa nada. No, no bisa mi nada. Si, sigur, sigur. A mi ta sinta wak wega. Si. Bon, ta hende ka bai wak wega, ta hende ka bai, se traha un ring anto den stadion, mester traha un ring side. Si, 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 side es proba. Nos tin ring pa subi. Mi, mi ta makina un hende sali for su kas, ta bai buska bringamento den un. Na, na bringa. Si. Si. Den publico den veld. Riba veld. Riba veld? Sí. Ay no, ban serio ki konta ansi. Da konta nu hende saka karchi nan nan un warning nan nada. Nan a tur dos a sali, un di Uruguay un di cosa. Juventus. Sí. No no no, ta mester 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 wak ta ki fat hende ayi. Si hende No, pero tur nu hende pisa nada tok. Sí sí, hala atras no, cuando hende tira cu no bo hala atras gewoon, hala atras gewoon, bo mustra cu abo si a bin pa un bala. Pero e gai di Uruguay nan sin ke al tra na bula di e gai. E gai ni nada fali, ta na hasi malu. Ta na hasi malu, bon. Sa. Nos ta keda pendiente ora. Bon. Danki pa informacion, dushi weekend. Bon, bon, bon. Pa bo tambe, Wati. Danki ruman, danki, si, si. E nan ku ta bai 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 un abala, un abala si ruman. Ta kompa di tin ora bo kuero por pika, bo ta sali fe bo kuero, pero no no ta bon no. Laga nos bai un abala. Si, si, bala nos tin un ruman. Boxeo tin, si, ta di boxeo tin tra un ringside di banda, nan. E ke klaria. Max Sumter. Un bon tardi Max. Bon tardi Valuat, bon tardi Feliciano, bon tardi oyentenan. Bon. Bon. Bon manera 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 mi ta mira manera mi ta bisa awe ta awe ta bai sosode ose dia yega. Ta komende tantu tantu hende ta spera pa e dia di dies aki yega. e dies ta yega. Bo a komprendé? Ok. Anto stadion ta bote bote tambe. Mi meta bai kibra mi rèkòrt trowe un biaha mas. Di asistensia. Sí, di asistensia. Anto, anto di, mi, mi ta gana tambe. Bo ta gana we tambe? Mi ta gana we. Dikon Mi bo ta ta gana we, konvensí pasobra ku bo mi ta no ta gana? respe, mi no ta respetá ni e dos ekiponan di Rincon. Mi no ta respetá nan. Como mi? Ta como bay den nan bario bay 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 papia cu hombre cu ta ta taba ta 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 doño de doño Rincon. Ta pesey mi ta bisao, mi ta por repiti e palabra tur, mi no ta respeta niun de dos equiponan di Rincon. Prima bin pa suta tur dos. Bay poco a poco Max. Ah. Como sa train pa e partido? Ah, bon nos ta train, nos ta train bon, bo con esey nos ta haci. Nos ta cla, nos ta cla ta ora nos ta yega wara yega. Ok. Awor, nochi no ta wara sera, anto mi ke bisa tur hende pa nan yega trempan paso ku nan yega ta fe fe mitad nueve wega ta kuminsá, mi ta mi ke mira stadion e yen fe fe kuater pa seis ocho nai. Mi a Bo comprende. komprende? Kuantu bo ta premira wega ta sali awe? Ah, Luz dos pa unu. Dos Dos pa pa unu unu? pa Flamingo. Dos pa un pa Flamingo. Si, sigur sigur. Bo komprende? Ku Flamingo gana ta bai empatá di dos lugar. Sigur si, sigur sigur ku Real mi. Ku Real mester. Si, eh. Ya, ya, So, ok. Bo so ami no ta hunga, ami no ta hunga bala riba suelto, bo a komprende? Bo no riba Mi ta hunga, suelto? no, mi no hunga bala riba suelto, bo a komprende? Ya. Mi sa kiko, mi sa kiko mi ta hunga p'e, bo a komprende? Mi a komprende, mi a komprende. Si, Ya. awel un mensahe, tur E, kos bon, e plantel bon di Miguel weekend. kiko ta, kuater kuater dos? Hm? Of ta e DT ta disidí esei? E plantel No, di. e, e, e mester, e mester kuater kuater dos no. E por, e, e por, e por bai, e por bai te, te kuater kuater tres. Kuater kuater tres? Sí, bo kumbiní? Ta ku esei ta. Ah, bon. Ah? Ah, bon, ok. Sí. Kuater kuater tres. No, kuater kuater dos, kuater kuater tres. Ta ku e kabe bon, bo ta ku e kabe bon si. Bon di keeper anto. Bo no e keeper tambe no, bo no keeper. Bika de keeper. Sí, bo no. Max bo sa de. E defensa dja dje boy ku nan por di los riba gol pasobra No, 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 bo tira, no, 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 tu ko, tu ko, tu ko ta wòrdu kòrtá di di middenlijn ai, bo kono? Te bia di den de medio campo ei bo sa ta tremendo. Hola, ten tremendo no ta awe, no, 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 no ta, no ta gato na saco awe, bo kono? Brabo na saco? Sí, gato na saco no ta awe. Gato na Horta saco? no, sí, gato na saco, horta no ta horta tu ko. Ah, Kono? ok. Awel Sí. bon. Bo na Awel smaak bon bai to. stadion si hom. Eh? Bo bo na smaak bai stadion. P'esei mi a bisa bo bala no ta caba laga Flamingo. Ma comprende. Nan di bo te Anto canta e. be tambe poco di mi mira bo ta canta un camini de aki oh. Ba comprende e lema, Ta e clase lema di no, asar bo ta? e lema, e lema no dame, e lema no dame no te pega, no te siña, no te siña con ta pega bloki. Si. Sel no sel no vivo no pega poco bloki awe, ta awe no te pega bloki nan. Jesus eh. Ken ta Ba canta comprende? aki? Hm? Ta ken ta canta? Ken ta canta? Aha. No, ta mi meta canta. Ah, bo meta Ay, si. O como mi meta haci tu ko. Bo meta bo meta show bo dado. Mi meta, o jode. Anyway. Awel Tur cos bon pa equipo di Flamingo, Sí, sí, awel bon, sí. Ay, ay, ay. Esey ta Max Sumter. Sumter di bai stadion awe nochi. Pasobra awe nochi si ni awa pa laba. Ni di serbete pa seka. Jesus sea, ta ken por. Eh, eh. Awor ta tende kos. Awor ali ali ta tende kos. Bro Chiki, bon tardi. Bon tardi Walty, kon ta bai? Bon, bon weekend. Si, mi ke klarifiká un kos chikito asina tokante di un momento. Nos ta pendiente pa Alipio Gulu den e parti di entrevista. Si, mi bai radio. Ok, Si, tokante di e problema ku tabata riba e tereno. Si. En berdad tabata asina ke ku tabatin un bringamentu chikito riba tereno. E problema ku a bini tabata den e ekipo kontrali di Juventus. Aiden bo por a ripará tabatin hopi tenshon riba e hungadónan. I den dado momento un hungadó di Uruguay a pasa Berentico Emerciano Junior un wanta. Anto casimente bo por a tene wanta te pafó, esta den público. I ainan naturalmente a bin reaccion. Anto ora ainan Bertico Emerciano Junior a tira riba e hungadó. Anto a bin poko bololo, pero a kita hungadónan for di otro. Árbitro a duna tantu Bertico Junior un kachi kòrá i el a duna e hungadó ku a kousa e aksidente tambe un kachi kòrá. I den e rapòrt a para a para pasobra mi a wak despues pasobra tur ekipo mester wak. Anto kaminda e árbitro a nota e lokual ku a pasa manera mi a splika wòrdu awor i oyentenan na radio. Ta asina e kos ta. Naturalmente ora ku ta wòrdu mi alip a pasa wòrdu un wanta riba e tereno, outomátikamente wòrdu haña wòrdu obligá di reakshon. I ta asina e kos a pasa, nos a sensurá di parti direktiva, nos a lamentá E lokual ku a pasa, nos a spera si ku tur kos lo sigui bai bon, ku esei no pasa mas riba tereno, ni ku Juventus ni ku e otro ekiponan, pasobra e públiko ku a bini a bini pa wak wega, no pa bòkseo. Ok, awor e dos hungadónan aki ta un wega nan ta keda afó òf tin ku disidí esei ku nan ta keda un wega òf mas wega afó? No, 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 e rapòrt a wòrdu traha i esei mi a wak. Por lo menos, segun mi konsepto, e hungadónan lo por haña tres, un dos pa tres wega di kastigu. Tur dos? I, ablief? Tur dos? Esei lo mi bai bisa tur dos, pero depende kon e abri, depende kon straf ku Messi wak e asuntu ku e ref, e arbitro, e rapòrt ku e arbitro nan a traha. Oké. Pasobra por ta alipio a kousa ko, alipio haña kuater, wòrdu haña tres. Un voorbeeld. Na komprende. Bon bon? Bon bon. Oké, danki. Toro. Oké, si. E ta Brochki, mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte. Nos ta bai falta tres minuut pa nos yega kuartu pa den su enemina 24 no bai nunka minda bon skit pasobra den nos Ibis Rose, Ibis Rose. No, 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 ta dos minuto a keda Ibi. Ibi, bon tardi. Bon tardi Watty y tambe mi tabata kier duna Mariana, Petri Mariana un un bon cuminsamentu di aña pero e telefon tabata cera cu mi no por a haya e mes pa mi a dune e Bon kuminsamentu di aña. Un kos so ku mi a keda poko konfundí na dje tabata e asuntu di e konhunto ku nan a buska pa pone den stadion di Antonio Trinidad. Mi ta haña pa ki motibu no por a bisa nos ta pidi Feliciano da Silva piloto pa guiele antobra pa a transmiti e wega. Ante cos esi pasobra tin hopi fanatico cu ke bini wak e wega pero destancia ta hopi leu y no lubida cu ta nos ta capital. Si cu mi por ta robes mi ke pa un hende yama wòti bisa si ta bèrdat si òf nò. Anto un kos tambe no, mi ta haña si cu no ta bon. Eigenlijk for di ora no cu un hungadó ocasioná wòti un accidente mester fluit para wega. No permití pa e otro mester reaccioná. Pasobra en bèrdat nos nos no a bini pa bin bòks riba tereno. Anto mi ta mi ta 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 duel mi, mi no ta gaña, pasobra segun mi ta tende Gulu, meneer Gulu ta papia ku ta manera el a bisa asina e rapòrt ta wòrdu traha. Anto mi ta haña ku e rèfer no a aktua bon. Si ku mi ta robes e refo mes yama. I di dos tambe, un kos tambe mi ke bisa ku ku Juventus mester siña su hungadornan tambe. Ora soorte di aksidente asina pasa di no reakshoná. Pero mi ta comprende, mi mi carni a pica, pero mi ta representa e momento ey un publico cu ta mira mi. Ata cos ey no ta bon. Mi kier a pedi tur hungadornan di futbol ora cu un hungador haci un accidente keda kieto ta wak e refer. Anto bisa bo. Bo captain, bai seka refer puntra refer ta kiko ta nifica esaki. Bo por ta mira un hende dal un hende anto bo ta para keto, bo ta ocasiona. E refer a ocasiona un accidente riba e veld. Ta pasobra fer di ora si Alipio Gulu a tende e wanta cay te pafo di tereno. Ta un señal ku e rèfrei ku ta riba e tereno mester a tende i el mester a mira mion ku Alipio Gulo. E wòrdu danki, mi ta sigui skucha bo. Danki, danki Ibis Rouse. Mas ku klaro. Bon, ora yega i bini nos disertashon. Kuartu pa den studio di Mino 24.7 ta ora pa nos pone punto final nos edishon di Deporte pa awe. Anto pa bon skit bon bai nunka mes nos tin sinku karchi pa rifa. Sinku karchi pa bo juega awe nochi den Stadion Antonio Trinidad pa bo tende e bala ta den gol, e ta den gol. Djis nos ta bek parti final. I nos ta bek den e parti final di nos edishon di Deporte pa awe. Kòrda bon, Sandra Santiago, kòrda bai buska bo galiña na Carniceria Latino mañan ku Dios ke. Sandra Santiago, mañan ku Dios ke, kòrda bai buska Bo galiña juicy juicy na Carniceria Latino. Ke tu bai un pabien tambe pa Ayrton Stasi ku a firma profesional. Un boneriano ku a firma pa hunga futbol na Merka. E wega tambe ku ta haci kos interesante wega ta ku Jurek Saint Paul ta enfrenta su ekipo ku el a hunga den dje. Recientemente ke men di prome ke el a bai Atletico Flamingo e tabata forma parti di Real Rincon anto ba awe Jury ta enfrenta su ex compañeronan di Real Rincon. Fia un pen Feliciano un pen un pen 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 ok. Nos prome pregunta pa bo gana un karchi pa bo bai Stadion Antonio Trinidad pa nochi bai wak wega. Mariana tuma nota di e karchinan ku mi ta rifa awe pa asina asina nan yega stadion nan tin nan karchi ku nan por drenta. Ya. E ekipo nan nan riba tabla di posishon den momentunan aki ya. Kuantu e kuantu punto, mi bisa bo asina aki, mas fásil pa kompará e ekipo di Young Boys tin n'e momentonan aki riba tabla di posishon? Kuantu punto e ekipo di Young Boys tin, ekipo Benjamin di e kampionato 2019, 2020? Kuantu punto e ekipo di Young Boys tin? Shete unu shete ocho dos shete tres ta nos punto di kontakto. Bo ta yama awor aki pa bo gana bo karchi pa bo bai Stadion Antonio Trinidad awenochi bai disfruta di tremendo partidaso di futbòl mas ku klaro. Nos tin nos prome yamada. Laga nos wak ku nos tin oyente na liña. Nos tin oyente na liña efektivamente. Oyente bon tarde den aire. Palo Boa, bon tardi, como bai? Tremendo, esa se me leer. No, correcto. Ah, este a mi por lubide no. Bago manera. No, ay, ay, sí, no se bon danki. Okay. Gozando de weer, di hopi biento a un tiki awa. Gozando. Gozando, tremendo, tremendo. Ay, sí. Tende ki nos, nos Benjamina di cuatro punto. Cuatro punto, ta correcto. Pa gana un de karchi dan bai Stadion Antonio Trinidad anochi. Tende ki lastima mi no por bai dor ku nos e aktividat di Azteca anto bo tin mas no bo tin mas bo por rif'é bek. Bo por rif'é bek. Niun hende seka bo no ta bai tampoko? No, di kas aki nos no pasobra henter e nos grupo ta kinan nos tin habrimento di aña be. Ah ok, perfecto. Si. Of bo por duna e prome persona ku yama awor aki tambe na mi nomber laga e bai pa. Laga e bai pa. Danki pa yama. Ok, ti e korekto. E prome hende ku yama pa haña karchi, esa manera gana e karchi, pero nan tin aktividat tambe. Tempor, pero e por laga e prome hende ku yama haña e karchi. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde, ami ta Gelo Pieter den Tera Kòrá, pero tur Gelito, tur ku komo Flamingo. sta? Ami ta bon Palo Wal. Ba gana e karchi, bo soba Tende hasi ki, kami di, un hende ku yama e prome Abel hende ku ta yama pesei no, yam'é masha danki pa mi paso mi sa kuantu aña homber e tin. Ah, bo sa kuantu. Pero un kos si mi sa, ku awa òf sin awa, no tin awa pa laba Real Rincon awe. Si. E kos ta bin pa riba. Hesus sea. Bisa nan pa mi. Bisa nan pa mi. Mi ta pone bo naam aki. Gielo Pieter te prome ka gana karchi. Ok, Danki, danki. danki. Bon, Ok. ayo, mi ta sigui skucha. Ok, danki. Gielo Pieter so. Gielo di awe ni awa pa laba ni serbete pa seka. Awe, yu, Atletico Flamingo ta sali di porta grandi. Mas ku klaro. Esei ta Gielo Pieters. Ku e prome karchi. Ah, Mariana tuma nota. Mariana ta hasi ai mañan, por cierto. Cuanto ai Mariana ta hasi? Mariana ta hasi ai mañan. Esun cu ta dirigi e campeonato di futbol di Bonaire. Cuanto aña ta hasi? Ya? Name, shete un shete ocho dos shete tres. Pa bo no perde hopi tempo, di trinta bai ariba. Di trinta bai ariba. Trinta bai ariba. No ta perde hopi tempo. Ya? Por ta 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30 bai ariba. 99 tambe. Papai, na 99 si ta mas grandi ku su. Ban tende, ban tende, su oyente ke rapido. Oyente, bon tarde den aire, bo nomber por favor. E e por Sally Todey. Ablief? Sally Todey. Sally Todey, aha. Si. Si? Hallo. Nos ta tende señor laga nos wak. No? No, nos no ta tende nada. Sally! E no ta ei? Ah, bon. Shete no shete ocho dos shete tres, nos punto di contacto. Cuanto ay Mariana ta haci mañan cu Dios ke? Rapido pa nos por cera un beke pasobra nos ora ta bay. Feliciano bisa wak di 35. 35? No, no, no. Ban cera si. Me dame un chance mas. Mas ariba, mas ariba, mas ariba. Dame un chance mas. Awel e 39. No, no, no. Danki pa yama, danki pa yama, danki, danki. Ay, ay, ay. Cuanto ay Mariana ta haci mañan cu Dios ke? Rapido, bo ta gana un karchi bo bay stadion awe. Free bo ta drenta por nada. Si, no, bo ta bay cu bo casa, bo ta bay cu bo 38, 38. No, no, tampoco. Ay, no, ay, no, ay, no, ay, no, ay, no. Seca, seca, hopi seca, ho. Hopi seca. Cuanto ay Mariana ta haci mañan cu Dios ke? Esun cu ta lidera of cu ta na cabes di e campeonato. Ban tende. Por ta cuarenta? No, cuarenta no. No, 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 wara. No, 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 no chance. Ha, no, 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 no. Ni second chance? 39. Ay, no. Feliciano no di dos chance. No, no. Vamos. Bam, wara bo ta tin un hende. Ta tin un hende tin seca, seca hoy. No bay arriba, bay abao. Oyente. 38. No, no cabe bisa 38. No cabe bisa 38, no. Mebel. Bon tardi, 37. 37, e ta, e ta correcto. Bo nomber, por favor? Ruth Molina. Ruth Molina, ba gana cacho bai stadion, yu. Párate quieto. Cora bai stadion, Ruth. Sí, danki. Dale, dale. Ruth Molina, párate quieto. Ve Ruth ta bai bale riba banda cu ta toca live den stadion, hom. Jesus sea. Ta ken lo por, hom. 7 1 7 8 2 7 3 nos punto di contacto. Laga nos wak. E ekipo di Vitesse cuanto por te tin awor aki riba e tabla di posicion? Vitesse. Cuanto punto Vitesse tin riba e tabla di posicion den momentonan aki? Nos a sobra un par di minuut asi liye. Yama, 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 yama. Shete uno shete ocho dos shete tres. Cuanto punto Vitesse tin riba e tabla di posicion? Ekipo cu ta para peligroso na rand ey. Oyente Bantari. Hallo. Bon tarde, primo. Como ai? Bon. Bully. Blief? Cuanto punto Vitesse tin? Si. Vitesse tin cuatro punto, shete punto. Blief? Shete punto, shete punto. Shete punto ta corecto. Bon nomber, Bully. Bully, Bully Rafaela. Bully Rafaela, ba gana un karchi. Primo Bully. Primo, primo. Ba. Exactamente. Primo Bully, ba gana karchi pa bay stadion. Ta bon, primo. Ok? Danki. Ok. Danki pa yama, primo. Sí, no, no, primo, Vitesse tin shete punto mas o Desde Juri tambe ta primo, sí, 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 sí. Sí, Amigo Feliciano bisti mi un color aki den studio aki, ta ki color no bisti? Primo na color. Primo na color awo. Bisa nos, bisa nos awo. Bisa nos ki color nos bisti. No, bo wak mi riba, riba, riba YouTube, bo ta mira mi color mesora ku mi ta bisti. Yama, ki color nos bisti? Ya. Yama awor aki, prome bo gana karchi, dos karchi mas a keda, shete uno shete ocho dos shete tres, ya, kolo fácil, ya, den bandera di Bonaire nan baten e kolo aki, shete uno shete ocho dos shete tres, ban. Si, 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 nos ta bai un be. Nan no sa e kolo ku nos ta bisti den studio aki. Bo tin telefòn bon yu? Bo ke telefòn ta bon pone? Awor, shete uno shete ocho dos shete tres, yama nos awor aki. Kiko lo nos ta bisti? Bo ta gana karchi, bo bai stadion, bai wak wega, banda ta toka. Mira ki bo ta gosa. Oyente bon tardi den aire. Bon tardi. Hey. Normalmente portugues gusta bisti kòrá. Aha, pero biaha no ta kòrá si, bisa mi kua kolor ta. No skucha, no skucha radio, skucha skucha mi papia. Ki kolor ta? No kòrá. Ki kolor ta? Blou. Blou, si, ta korekto. Bo nòmber? Juni Gil. Juni Gil! Bo a gana kashi bo bai stadion awe nochi. Abo meta den stadion aba? No, no, no. Duna un hende kashi pa bai. Si, Pero bo a gana kashi si. Ja. Danki pa yama Juni. Tur kos bon. Danki. Juni ta forma parti awor aki di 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 Uruguay. Si, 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 di Uruguay ta forma parti para. Nos ultimo yamada. Yama bo ta gana kashi mesora. Yama awor aki bo ta gana karchi. Bo ningun pregunta. Yama bo ta gana karchi. Yama numa. Number de shete tres. Oyente ku a yama, kon bo number ta? Papi Win. Papi ken? Papi Wincho. Papi Wincho, ami kono se Papi Wincho, ken Papi Wincho? Koe toka koe baila. A ta belua. Venga forma. Blip, Wincho. Venga forma. Repiti, repiti bek no por hende. Ah, ah, ah. Chinguma ta bai Wincho gana. Pero Wincho di duna un otro hende. Yama otro hende, mesora. Rápido, rápido, un otro hende yama. Wincho ta rega gaya karchi. Yama pa ta gaya karchi di Wincho. Wincho en por bai awe. Kisas otro siman si e por bai wega. Ken ke bai? Oyente, bon tardi den aire. Bon tardi. Bon tardi. Aki ta ku Nuno Josefia. Nuno Josefia ta aki, kla bo ta Nuno. Ba gana kaba. Ba gana kachi wega awe nochi. Es ora, tur ku Flamingo. Eso! Bo Nuno. Aha, te grato. Danki, pabien. Ok. Esnan ka gana, Yellow Peters, Ruth Molina, Bully Rafaela, Juni Gil, anto ba ku Nunu Josefia. Esnan ka gana e karchi pa bai stadion awenochi wak e tremendo partido Real Rincon versus Flamingo. Ok, kasnan komersial. Wataria Burger! Desea un dushi weekend. Carniceria Latino tambe ta desea bo un dushi weekend. Mesun kos tambe New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera tambe desea bo un dushi weekend, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spa Boreal, Pump Station Rincon tambe ta desea bo un dushi weekend, Fabrica di Bloki Valentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonara Builders, Quite RNV tambe desea bo un dushi weekend.